Kevin Reynolds. From Japan, Daisuke Takahashi. It's the two-time Four Continents champion, 2010 world champion, and the first Japanese skater to medal at the Olympic Winter Games. Daisuke is skating for an early birthday present. He turns 27 tomorrow. Daisuke est le premier patineur japonais à avoir remporté une médaille aux Jeux olympiques. From Czech Republic, Mikol Brzezina. Mikol is the 2010 national champion, as well as the current European Championship bronze medalist. He is coached by 1992 Olympic gold medalist Viktor Petrenko. C'est dans le but de jouer au hockey sur glace qu'il a commencé à patiner en 1988. Comme son père voulait qu'il apprenne d'abord à bien patiner, il l'a inscrit à des cours de patinage artistique. From Canada, Patrick Chan. The leader after the short program is a six-time national champion, two-time world champion, and two-time world silver medalist. Yet initially he joined figure skating to improve his hockey skills. 2 fois champion du monde et 6 fois champion national, Patrick a pratiqué de nombreux autres sports comme le tennis, le ski, la natation, le golf et le taekwondo. From France, Wayne Joubert. He is the 8-time national champion. In 2007, he was the first Frenchman to capture the World Championship crown since 1965. Brian est 8 fois champion national. En 2007, il est devenu le premier Français à remporter le titre mondial depuis 1965. Brian a commencé à patiner à l'âge de 4 ans parce que ses 2 sœurs aînées étaient elles-mêmes patineuses. From Kazakhstan, Denis Ten. In second place after the short program, he is a three-time national champion, the 2011 Asian Winter Games champion, and the first skater from Kazakhstan to medal at an ISU competition. Champion national à 3 reprises, Denis est le champion des Jeux d'hiver d'Asie de 2011. Denis aime la musique, le cinéma, la lecture et passer du temps avec ses amis. From Canada, Kevin Reynolds. Kevin in third place after the short is the current Four Continents champion and is a 3-time Canadian national medalist. He is the first man to perform 2 quadruple jumps in the short program. 3 fois médaillé national, Kevin a remporté la médaille d'or au dernier championnat des 4 continents. Il est le premier patineur à avoir réussi 2 quadruples sauts dans un programme court. Dans ses temps libres, il aime écouter de la musique. Skaters, there is 1 minute remaining in this warm-up. Il reste 2 minutes à la période d'échauffement.
Skaters, the warm-up time has ended. Please leave the ice. Thank you. La période d'échauffement est terminée. Veuillez s'il vous plaît quitter la glace. Merci. You get by there, Ken? Ladies and gentlemen.